الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. O maarenmu tawhidu dunkonu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da tunka bannanti gana mama, alhamdulillah. Lenki kota xoore ke, ke ŋa ni lenki jumaŋa, banan bito 13. Banan dangi halle, bito ku sikki, o ga tini ayyamu tashriq. Lenki gana bita sikkandinŋa, o na Alla ɲaaga Alla nooro sahaba gemdi. O na ti banan bito 13, faren pijiren dangi halle nangiri Makka na li Madina, sine 1442. Awa o na sine lagare ɲa do maarenmu. Sine lagare awa na katta ɲamara ɲa i bawni 13 ga ɲa kebe da, alhamdulillah. Nangi mun Nabillahi Isa alayhi salamu teriyenŋa, sine 2021. O go sinen xaso ɲerundindi, lenki gana 23nŋa, o da Alla tigana mama wakkatino alhalanda mencudi. Juma xoore kenen calli xifare sennen kamma Muhammad alayhi salam, o go wakkat kebe dingani na Alla ɲaaga wakkatinu kubenu ga ko nanti duwanŋo jabina dingani juman kotanŋa Alla no raxasu gimna wakkatinŋa. Ken mana maxo maarenmu, alhamdulillah. Ku bito dangi xewro lahiyadi. O horoman xasondi, o gayi bito ku 10 be di, faren ga da ko sallallahu alaihi wasallam. A do suratul fajri, Alla mega kunati bito ku 10 be ya, kundango maxa, alhamdulillah. Awa Alla bi konne be gay nonŋa, o ga ɲa konne salli haqqatunun palle, an na tu o ga da lasara ke salli, o na ti wuccinne sasa, Allahu akbar konne ke sigi keta ma waga. Alla nda koy wunte be ya. Ke do Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. Kamane kallanŋu tembe gara yirigi xallen koyoya. Waga xalle a banana to Alla ɲaagana Alla na koya sinu gabu noxondi Alla mbatten pakke kandi. Anda kanda nanti awa arna waga xallen koy malla Alla na waga xallen koya. O na ti Alla mbatten po cimmanten kamma. Wu gillen do saha noxondi. Sinu su gononŋa o ɲogantinta Alla idina sina xasenŋa. An ga nda tinto Alla xeeri na ke ɲa di, Alla na ken kino laxas ko mantenŋa. Alhamdulillah. O maro mawlin ke xutuba ŋa ɲi kebe kamma, haqiren kande, haqiren kande, Alla mpi konne ŋa wakkati na mencudi. Alla mpi konne wakkatinu ŋa nda ko, yabo kun wakkatinu wo wakkati tananun kamma. Ngona tu nanti Alla mpi konne ni ma wunga ɲeme a bira be dingani. Suratul Hijri noxondi Alla da ken ko, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Alla ti faren da ŋa ni neema do kisen ŋa kamma, an kaman batu ma kallen ŋa lisigan ŋa. A ti a ya kini ma dankanaaxu ŋa lanŋa, dankanaaxu tafsir gan kurunda ko nanti ken ni kallen ɲa yi. Bawni dankanaaxu tanu hibe ko kallen kamma, Alla nooro sawaba gemdi. O maarenmu, alhamdulillah. O ga da kiitu ko nan giri awa, o go bito 13 ke kiite yogo ya, hijanu go golle be ɲaana, o da ke labandi na lawara ma laxasaran gollu benu gan xawa ɲaana lenki kota ke. Vike laxasaran ga dango maxa, alhamdulillah, temu hillandi be ga ɲo moxo lenki xutubandi ken ni awa yagu ɲa yi. Yagu ye na habe do xeeri be ga do maarenmu an na to masala ken kamma. O ri ti faren parisenŋa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisa kebe a go digamunu limanankaxun taxandiranun kamma. Hadisa ke Abu Hurairata radiyallahu anhu fi sahihaini. An ga nda Bukhari do Muslim hayanŋo hadisa ke ɲena dingani. Xifare sennen ga jabe neema do kisen ŋa kamma. A tanna tu limanankaxu, ay, a ha taxandiranun ɲa konno dangani. A tanna tu limanankaxu, 60 do halle malla 70 do halle. Riwaya ke dingana ra 70 ko ken balara 60 ko. 60 do halle nda kanda, bido ŋa nda kanda ra man kanne ni nambu sikko katta 10 ya. Izan, o na ti 60 do ho malla 70 do ho taxandiranu. A su husamante malla kebe ga su kamma, a ti kenne ya seede sehun konne, la ilaha illallah. La ilaha illallah nanti kamanen taro kebe ro batinŋan xawa ho timmante nan dangi Alla di subhanahu wa ta'ala. Ke yani limanankaxun po daraja xoore, xoore, xoorenŋa. Alla na limanankaxu haqiqa kino daga su ko mantenŋa. A ta ho loxe, a ho tugunne kebe ga su wure ken ni kambaneya. Ke ɲa na an na wa, awa ho bugu killen di kebe go hadamarenmun torono. Na toro hon bugu hadamarenmun killen di ŋa ni. Serun dangi killen di an ga tu nanti ke gide be hay kene ke ya. Nke hay ga talo malla, nke hay ga wa kati ke gideya. A di n jogi honne malla, a di n mama honne malla, a di n cogola honne. Ken mana maxa, na wutu bakka killen di, sere tana na wase kiɲaya. Malla sase wo killen noxondi ŋa ni, sase ke di n cuha. Sase ke nta toxonu ŋa de bawne nati awa hibenu gorni halle ken nu yaxibare ayi. Silamaxun peti ken ŋa. A ga di nke suha, n xa na miri hallanko ŋa. Hara ga min cuha wo maremu. Gide wo, ɲagame malla toro hoy go killen di ŋa ni. An ga nda ri ta, an na miri ke hadisa nanti fare ɲande ke ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nan taw gilli limanankaxu ntaxandaranu goyi, malla holoxenni kambaneya, an na ho wutu bakka killeni kebe go Alla kumun torono. An ga nda ke mutu baraji xore be go kenŋa, Umar, ma Alla na xempantu limanankaxun pottugunne ɲani kenŋa. O dine keni dina, a dine kebe a go mirina sukko humantenŋa. An ta mirina mbane de, an mirina Alla kumun cuwaya. A kede nke kita, a na wase karsa kita. Malla nke dangi nda ŋari, nkatta waxunayi, ŋa nda toxono sere tana rayirni, kellanta waxunayi, a ra ɲana saba kamani ŋa ra soxlana, ya an na wutu bakka killendi, an go barajen poxoren kita, Alla dingiranŋa subhanahu wa ta'ala. Nxa an ga nda hadisa ke homaro, mahallu shahidi ŋa ni kebeya. A su heti de. An ga nda summe wutu xeerin poxoren ɲani kenŋa. Nxa hadisa ke lagarinŋa farenti sallallahu alaihi wasallam. A ti, "Wal haya'u shu'batun min al imani." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. A tan na tu yagu, na ɲango saxamu nango yagunu, a tan na tu a ga kappa limanankaxu ntaxandaranu yugo yo maremma. O ra ganu na masala ke a kamma. Yagu ŋa nda Yalla komenŋa, o maro mo xeerin poxorenŋa, ma malona ti xeerin cuwa maxa. O na ti karsa yagunuwa. Ke lemine yaguna, malla ke yugo yaguna, ke yaxare yaguna, a saxamuna. O maro mo, an na tu wura taxumance kanŋa, wura ho kanŋa kebe gani, xeerin poxore goya. Nxa nda ko sere sura nanti karsa nta yagunu. An ci mari har sono an xanne ɲimere, an da ko sere nanti karsa ni yaxu loxe ɲayi. Ke digamen ci mari kay nden poxore ɲani sonu gan xanne ndi ŋani. Banu yagu wanta sere maxa, Alla ho honda mbe ɲana, Alla no raxa su kisi bakka kenŋa. Tiyene farenga ti sallallahu alaihi wasallam, kebe gara yo nabi ɲumu ŋana dangi, fare liyen kane sallallahu alaihi wasallam. Sere be an ga ma yagu, an na hoɲa kebe galle ŋanda. Banu yagu ganta hadamaren me ŋa Alla ho honda mbe su ɲana. Ke mana moxo maro mo yagu ŋanda kanda ŋani. Xeerun cuna noxo ɲa di ŋani. Yagu ɲa ɲana sabu na Alla komen kaba bakka Alla kutayenŋa. Yagu ŋa nda ŋa na tu nanti, a, Alla ra ke kaba, na danga na ken toxono Alla ra subhanahu wa ta'ala. Yagu ŋa nda komen ŋa na tu nanti, faren da ke golle kaba, na golle ke toxono Alla ra subhanahu wa ta'ala. Yagu ɲa mbartanandu ken do me naxa. Bana mangari, hango sere ŋa li simme minnana mbayi. Malla minnana, malla golle buri ɲaŋana tana, galiban an ta munda sere na ŋari. An ga nda sime ŋan, sime minnana, sime ŋa nda ɲuɲu ŋa bira beru, Alla ɲaŋana, Alla na tuben do kanden no ndu dangani. Una giri na bure ke bonondini, na ngiru yonkin cahan bonondini, alqiyama kote ŋona sage tirni ken ŋa nta dugara hibe ko Alla subhanahu wa ta'ala. A go yagunu sere be ken kamane ŋa nda yere na ho ho ɲana sime ke a ga hogondini moxo be di. Ken ya hadamar mu ɲayi. Nxa kamani kallamunte kebe yaxenge waxati na mecuri, hajunta ken maxa. Ani sime lo ɲuɲu ŋa maxa ra ɲime, a na sidi. A na pakke mini, a na ɲa, walla ɲagana Alla na kanda en po seren kinu ya. Una tu nan tugana golle be ɲa, golle na do Alla xallen ta meda kille. Ke hay misali ɲa wara kanga gemo sime minnana ŋa. Nxa golle buro hogono ŋa soro na noxondi ŋani. Banan ke ŋotini, a, karsan ni ŋari, ŋo yagunu karsan ni ŋari. Yo, nxa Alla be garan batte waxati na mecuri. Alla be korosinde ŋo danga waxati na mecuri. Ke ɲaxe wanga, ken korosinde ŋo dan batte amma yagu kenŋa. Ke ɲani balon poxoro ɲani kenŋa. Yagu ŋa nda sere maxa na tu xeerin poxoro ɲani kenŋa. Alla na yagun no ndo dangani. Alla ɲa soro ye soro kubenu go yagunu Alla subhanahu wa ta'ala. Bana ko xore ɲimine Alla ti ke kabantonno ken toxono. Alla go tona kebe ɲona kenɲa. Digame ɲimme ko xoren pay kine ke ɲo maramo. Ke ɲani Ibnul Qayyim, Qayyimul Jawzi rahimahullah, ra ke ɲa ke digame noxoni ŋani. A tan na tu na ngiri jukkunun po xoren da ho wurutunton da ho sirenŋa. A tan na tu ken ni yagu yayi. Yabo. A ti bawni yagun be hay kene kenŋa ganta seren maxa. Yagun ŋa nda bugu hadamaren men patendi. Yagun ŋa nda bugu hadamaren men maxa bira be di. A tan na ta toxan na ŋani ciyen do hore ɲayi. Ay, anke ciyen do hore ɲayi na ta kunnu ŋa ta. Daban kana ke moxo ɲa di o. Ciye ke do hore ke a na yaw maram. Alla no raxa sikisi bakka daba xonŋa. Ke ɲa na ti, a toxan na ŋani ciye ke do hore ke a ya ta. Ken xa ho xore ŋani kebe yi, malla ken xa lagare ŋani kebe, ken ŋurani nanti karsa xeeri ho honta ya. Xeeri ho honta da. An na sere ŋari, sere ŋara yi gollu yugonu ɲana, jama ɲaxenŋa, Alla kutenŋa, be su gan ken pay nanŋo gollu yugonu ɲana, Alla kuten xa na ni ŋa a wara beran kamma, ay o marumu balaw ɲandi. Mati nan pogo na golle sire ɲa na ta sire ni, nxa ken xa n pasu na golle ŋa ra bere ŋa, golle, wa golle buri ɲaŋe, Alla kuten na wara bere ŋa be su ya ga wanke ŋa, Suratu Nisa no Alla da ke ɲi ko, "لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم." Alla nta ke mondo moxo nda mencudi. Sere na ŋari, Alla kute ya ken na ɲaana bere ɲeyi. A xo nga giri misale ŋutu simme min nanan kamma. An ke nga ɲaana bere ŋa, a ra ɲini lemine na ŋari, a na ti a jaxa honta ke ya. Bana an ke nga ɲaana, awa, sere da ŋalli, sere be go ɲaxeni tanke ŋa tini, awa, golli sere gane ke ŋa Alla no kisiba kay. Ke ɲani ke ade somare mona duro xoto na wutu na woro kane na golli taya. Hadisa xorani siri. Yagu ŋa nda kanda, yugo nan xawa yagunu, yaxare nan xawa yagunu, kite ŋo ken noxondi. Yonci madi ke hadisa be hakene ke o go France lenki kota ke ya. Kubenu taxunten go France, xibare be go ma jamane ke, ke ɲano gara ganu na masala ke hadisa kamma. Sere su go actualité n sera jamane ke re, watu no gariti hadisa ke ti mana be ya. Walla ɲagano a xibe gono nga lunjura nga kamma, sula nga kamma, Alla na no ɲoda dangani. Alla na xote ke girne bora kamma, haro gamaro de tende an xawa hamini haqirantum maxa, o Alla ɲagana Alla na sabati kino su ka mantenga no ɲa tongo konnanu ya, no ɲogo diga mengutu na ko na rondi no kuda kan xawa no ko be ngani. Lamenu bicce dogo jamane ke France yere. Mera gemme menta, o na mera ga. Kempeti France silamenu baneyi, duna su ani kenga. Qur'ana noxondi suratu Al Imran, Alla da ke ɲa ko, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Suratu Al Anfal noxondi Alla da ke ɲa ko, "وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين." Wakati nda mecura Alla go ke monduni ko mo maxa kenni na mera ga. Mera ga ɲa menta, mera ga ke noxo yere gola hene. Nxa o nda me wara wara na tu balaw ɲani kenga. Na diga me Alla ga na ti ke hadisa kenga ni faren padisa nga Abu Bukhari diga na gir Anas bin Malik رضي الله عنه. A ga ti, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." Nan tan nga xinde ma, tonŋu nga maxa malla hari tonŋu ga nta maxa. A ga nda toɲaŋundi, malla hari wara toɲaŋunde ɲa ke ɲa na dema. Sahabanu ti, a, karsa, ken na toɲaŋunde ɲa, baxu sere ya. Na ken demana kan moxo. An da ɲuga ra ke ɲa, wa an da ɲuga baxa ke ɲa, nga tu, o wa tu, o n xawa na dema, bawno da toɲaŋunde ɲa yi, u baxa ke ŋa. Nga ke ɲa ga baxo na demana kan moxo. Hadisa ke noxondi fari nga ra ke be ko, صلى الله عليه وسلم, a ta o na kitte laga katta tonŋu ŋa. O na futu katta tonŋun konne ŋa, nanti karsa, an be ga ra ke be ɲa tonŋun ta maxa, o na noxon kulla on kinai, ken xano dine ke golle waya. Ngo maxa diga men laga surunga da ho ko na ke laga nani, o ma dan xana o kita, Suratul Hujurat no, Alla da ken no kumbangandi. Hama moxo sira Alla na kino da xasu ko mantenga na xalasi lo da xasu gollundi ngani. O kamane kallangu te ɲagana a ga ra yirigi dan kubito xeeri manu dango no ra moxo be di. Wa ga xalle Alla na ko da xasu ya. O sara na xasu Alla no yaxin dallandu na go gillo no sankino du ya. Kubenu go benena Alla no yaxin dallandu na baraji ke ho xore mutuna kinu ya. Alla nu tuga barajen potti mantenga. A go garu na ganin ci toron dinga moxo be di ngani. Oro mundo ka guma Alla no du su gemindi sawaba nga no du korosi. Walla ɲagana سبحانه وتعالى fatanu. Alla no du hinna Alla ɲamporo mana kabur ke yiro no du kamma. Walla ɲagana سبحانه وتعالى to amun na hante Alla na kiro la gasu anda kino na ronda Alla killen kamma Alla na kenno ndo rangani. Na na bure xeeri manda barka man kino na bure kibo gorono Alla killen kamma سبحانه وتعالى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.